Kacel ki lutela i rwom mapat pat ma gubino i te NFA ma gubino ka miniwa ngec pi lworo ma wan watye ka wok ki iye. Makato-ni myero apwo lutela me lapono ki ludito ma neno gubedo ngat acel acel nongo obino ki lok. Me acel, ye wek apwo gamente me Uganda i te tela pa ladit lobo me weko dano gibedo agonya me niang pien cik me lobo gire waco ni pe omyero in ibed dano ma iwaco ni in ipe ki ngec gwok leb munu waco ni ignorant of the law. Kit ma naka ne wawinyo ni Palamen aye gumoko wan macalo dano adana pe dong watye ki dwon mo ento pud kiminiwa yamo mo matidi me waco lworowa, tamwa, kwacwa bot gamente. Pien ka ite tela pa ludito lobo mukene pol kare wan waneno ka gamente mito timo gin mo ni ibino ci kome kadi in inywali kinyo cit iyeny yoni ci myero apwo gamente tutwal. Lokka me acel ma cito bot NFA en aye tye ni ka kero tye mapat ki lapono keken wuye wek wuket lim wek dano guniang wat i kin gin kacel ki kabedo murumowa. Pien kadi wa lok me bunga ma kombeddi wun wutye ka lok iye, tye jo mukene man pe atye ka waco lutelawa eni-ni i te dero piny kuca gitye ka waco ni ngom wan watiyo kwede me apura lok me bunga-ni konyowa ki ngo? Onyo pito yen konyowa ki ngo? In inongo luditowa kede mwaka pyerabongwen pud gungo ka pito yen ento wan generation ma i kare-ni inongo latin ocito i dye olet ka leko dyang pien bedo tek inongo tye ki panga nyo latong i cinge tongo mere yat mo labongo eparone pien nongo bedo tek yat-ti poto kenyo top kenyo gin mo ma timo kwede bene peke ci oweko wan pud warwenyo. Pe wangeyo wat i kinwa kacel ki yen. Ber pa yen weko wan obedo tye. Ber pa wan bene weko yen bedo tye. An aneno labolle i bunga mo ma an agwoko, pe bunga ma apito ento anongo kwarowa gugwoko, ci agwoko oko ka mano wa i cawa-ni. Aneno dano mapol gibino ni, Rwot, wek atong kedi ti yat mo gilwongo ni alililo ma pe nonge atata. Jo mukene bino Wek adony i bunga ni akuny yat acoli. Kadi wa naka ne iwinyo kiwaco ni jok ma kiye i kin piny pe angeyo pingo pien inongo ni ngat ma jok opoto i kome ringo en ite bunga nani. Ci man eni ducu me gwoko jami mapol ma yang kwarowa gitiyo kwede onyo gicamo labolle cwar, rwarwa, cuga ki jami mapol. Ci an alego ni me acel kiye wek Olu wan obed ki neno matut twatwal ber pa yen nyo kabedo murumowa kacel ki wan dano. Me aryo, en aye jo mukene nongo gwok pe ngeyo. Tye jami mukene ma wan watye kwede i lobowa kany makato ni lobo Acholi pien wan watye ki ngom kwaro. Ento inongo jami ma nongo gamente loyo nongo tye ca okene i ngom kwarowa eni-ni. Ma cawa mo keken gamente ka mito tic kwede omyero oti kwede onyo kugwoke kit ma mito kwede. Labolle godi, labolle kulu, te ngom piny onyo wi yamo malo. Mano ducu labongo penyo ne, cik me lobo waco ni ka idonyo piny i ngom, gino mo keken ma in dano itimo kede tye i ngom kwaro ma ka megi, omyero twere dong gamente gubed ki ngec. Man ni tye gin acel ma ca okene wan dano pe wangeyo. Dong koni ne awinyo area me bunga eni ni tye i kabedo ma bene ca okene tye i wi godi ma twerone bene ca okene tye bot gamente. Ci koni ka lok dong bibedo tye ladit DC kacel ki NFA. Tye jami mapol macalo lwak gin tye kikok iye. I kine inongo ni i kare ma kimoko ne kenyo dong tye macalo area me bunga ma tye i lobo Acholi ka eni-ni, tye jo mukene ma pe obedo ki ngec kinywalogi iye ma obedo ka pite kwede wa i cawa-ni kabedone mo mapat ki ngom ma nongo cawa mukene kibipimone ci kinongo ni tye i dyere dong peke. Ci amiyo macalo lapeny ni ka kit jo ma kit-eno gunonge, ngo ma kitimo pi gin? Me aryo, tye jami mukene matino tino ma bene timme kit pa dano adana. Inongo ngat mo ni gwok ocato ominne ngom. Ento en pe ngeyo nongo ni kabedo-nu onongo dong tye i map ma koni diki maca kinyuto-ni. Dano eni-ni kiromo konyone nining? Pien nongo otimo labongo ngec, pien wange mo ma kilingo ma wan dano wangeyo woko ni wange wok kiti kiti peke, wabedo ka tic ata. Man-ni bene tye i kin peko mukene ma angeyo ni cawa mukene kiromo rwatte kwede piny kuca. Ki dong ka jiko lok ka naka ne kiloko, tye kabedo mukene ma ludito giworo calo i cultural site. Labolle bota ka calo jo Kutongo, angeyo jo murumo kany-ni, wan watye ki got amyel. Yang jo Kutongo gubedo kany wa i cawa-ni, ludito me pa tongo gibino gitiyo tic acwali iye, ma cwiny jo Lapono bene nongo yom. Ento pa jo Lapono tye malo, romo bedo ca okene romo poto ka kanya koni lok obibedo iye. Ci an bene awaco ni, Wuromo konyowa nining macalo ludito acholi, macalo ludito tekwaro, me gwoko kakanya nongo ca okene luditowa gilamo dogge iye? Ka bene gwok NFA romo konyo ludito rwodi ka gwoki cultural site opoto kakanya giloyo, ci gwok latin ngom mo onyo waraga me ngom macalo komano-ni, community romo bedo piny ci gimoko ci gin bedo kwede i cinggi. Ka dong ajiko lokka, lok me ngom lapono iye obedo mapol. Winyo ni lonyo tye te ngom, ngo mubedo nining? Ento tin-ni an aniang NFA gubino ka nyuto mitigi onyo gin ma omyero gin itim. Diki mono ka gwok ginu mo maber dok bedo en ka kenyo pien gamente dong ogamo oko. Wan lwak mukene dong wape ki dwon mo iye gwok me wene gamente konywa do ginu mo maber ononge kenyo. Man ni gwoke gin acel ma naka ne iwinyo latinwa RDC owaco romo bedo lwor ni pingo got lapono i kare ni pingo pe con pien waneno dano mapol gidonyo ki nyu onyo gwok owinyo nyo waneno dege mukene mapol wire ci propaganda romo bedo tye ni gino mo maber tye kinyo ci dong koni NFA kwanyo ngom ci dong gin mo maber iye ni wan dong waneno ki mutoka nyo ki pipe ka dong mol cito cen ci alego ni kit gino mo keken ma bibedo maber ka kinyo NFA guwek wan bene wange onyo jo ma gibino ka tino ticcu i ngom ma dong NFA Dong wamiyo botgi guye wek wati kedgi kacel. Man en aye kin lok ma olo an atamo ni omyero ami dong lwak kacel ki dul ma gubino. An awoto cocok i dwe ma okato aneno kit yub mapatpat ma gamente miyo botwa. Labolle ocito i agoro i lamwoyo i kare ma gipuro tyen iye, wacito i acwa. Kit ma naka ne ladit RDC owaco kwede, waneno ber pa jolo projects pa gamente. Gin ma an aneno maber i acwa, wanongo gikubbe ki lutedero ki bene jang yub mapat pat. Tye ma guweko ca okene naka lutino bene kikonyo korgi me culo gang kwan. Manne bene diki ka dong bunga tye, olu jang projects macalo NFA romo kelo kit dul mo ma a wek dano gunen ber bedo pa gwoko bunga ma gin yilo kero pa lutedero ca okene resources mogo ma weko bene kimiyo weko lunyodo giculo ki lutinogi i te Napono Forest ki jami mukene mapol. Man en aye kwaca ma ol atamo ni myero awac eno, an apwoyo matek tutwal. Thank you, uh, our mayor.